Bravo! Bravo, Enzo! Ragazzi, mi scrivi, eh? Prego. Guarda, così, eh? Se no, meglio. Eh, sì, lo faccio. Luca, andiamo sulla porta, eh? Dai, dai! Dai, Ok? Bene.